السلام عليكم. بونجور تو الموند. هاد الفلفله المعمره كتقدر تقدم كطبق اولا كمرافق للطبق. Alors, ces poivrons farcis peuvent être présentés en plat ou en accompagnement. إلا بغيتو تعرفوا باش عمرتهم اليوم بقاو معايا حتى الاخر الفيديو. Venez, on va découvrir ensemble avec quoi j'ai farci mes poivrons. لهاد الوصفه غنحتاج 3 الفلفلات بالالوان، وحده حمراء وحده صفراء وحده خضراء اللي غسلتهم مزيان ونقيتهم وقطعتهم بالعرض وحيدت منهم كلشي الزريعه اللي فيهم. Donc pour cette recette, j'aurai besoin de 3 poivrons en couleur, un jaune, un rouge et un vert que j'ai bien lavé, coupé dans le sens de la largeur et épépiné. واحد البصله مشلده، un oignon finement émincé, 250 غرام او ربعه ديال الكفته، 250 غرام de viande hachée de bœuf، واحد القريعه اللي غسلتها مزيان وقطعتها لمكعبات صغيره، une courgette bien lavée et coupée en petits dés، 100 غرام ديال الكسكسو، 100 غرام de graines de couscous، واحد 3 د المطيشات كبار اولا 4 موين محكوكين، le coulis ou la purée de 3 ou 4 tomates، واحد 5 ديال الحبات ديال المشماش يابس اللي مقطعين طريفات صغار، 5 abricots secs coupés en petits dés، 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس مقطعين، 2 cuillères à soupe de coriandre et persil frais، معلقه كبيره ديال زيت الزيتون ومعلقه كبيره ديال الزيت العاديه، 1 cuillère à soupe d'huile d'olive، 1 cuillère à soupe d'huile de tournesol، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال مركز الطماطم، 2 دروس ديال الثومه محكوكين، ومعلقه صغيره ديال البسباس مطحون. الا ما كانش متوفر بلاش، ما تحاولوش تعوضوه بالنافع. Donc une cuillère à café de sel, une cuillère à café de poivre, une cuillère à café de concentré de tomate, 2 gousses d'ail écrasées et une cuillère à café de graines de fenouil moulu. S'il n'y en a pas, c'est pas grave, ne le remplacez surtout pas par de l'anis. اول حاجه غناخذ واحد الاناء غندير فيه الكسكسو ديالي وغادي نغطيه بالماء غليان اولا الماء طايب جوست باش يتغطى، يعني ما نحاولش انا ندير كثير، فقط الماء الكافي باش يتغطى. Donc première des choses, je vais prendre un récipient, je vais mettre mes graines de couscous dedans et je vais les couvrir d'eau bouillante. غادي نغطيه بالبلاستيك الغذائي وغنخليه يرتاح جانبا واحد 10 دقائق بما وجدت باقي العناصر. Donc je vais le filmer et je vais le laisser de côté une dizaine de minutes le temps de préparer les autres ingrédients. غناخذ المقله غندير فيها الزيت العاديه وزيت العود، غندير فيها البصله تشحر واحد شي شويه، من بعد غنضيف الثومه ديالي غنشحرهم شي شويه، غنزيد عليهم المكعبات اولا ديال القرعه، غنزيد الكفته، غنزيد المكعبات ديال المشماش، غندير العطريه اللي عندي وقزبر ومعدنوس مركز الطماطم، وغنحرك فيهم واحد شويه تقريبا واحد 10 دقائق الى كثرت. Donc je vais prendre une poêle, je vais mettre dedans l'huile d'olive et l'huile de tournesol. Je vais faire revenir l'oignon quelques minutes. Ensuite, je vais ajouter l'ail. Je vais les faire revenir. Je vais ajouter la courgette coupée en petits dés, la viande hachée de bœuf. Ensuite, je vais ajouter les épices, le concentré de tomate et le coriandre et le persil. Et je vais mélanger sur feu doux une dizaine de minutes. من بعد غناخذ الكسكس ديالي اللي كنت خليته على جانب، غناخذ واحد المعلقه كبيره غنخلطو غنحركو باش يتفردوا الحبات ديال الكسكس على بعضياتهم. غنزيدوا الخليط ديالي اللي فيه الكفته وفيه البصله وهذا، وغنخلطو مزيان حتى نحصل على واحد الخليط متجانس اللي غنعمر به دوك الصوصه ديال الفلفله اللي عندي. Donc je vais prendre mon couscous. Je vais le mélanger je vais lui donner un coup de mélange grâce à une cuillère. Ensuite, je vais ajouter le mélange de viande hachée, oignons, courgettes, etc. Je vais tout mélanger pour avoir vraiment un mélange homogène. Ensuite, je vais farcir avec mes demi-poivrons. غناخذ المول ديالي وغندير فيه ديك المطيشه اللي كنت طحنتها،
حاولوا ديروها هي الاول، ما ديروش بحال هنايا حيت الا كان المول صغير، حيت انا استعملت انا المول صغير دونك جاني صعيب باش ندخل المطيشه كلها نفرشها لتحت. دونك حاولوها تحطوها هي الاولى، عادوا تحطوا فوق منها الفلافل وغندخلو يطيب. الفران مسخن على درجه حراره 190، يعني حراره متوسطه للمده ديال واحد 40 دقيقه. Voilà, donc dans le moule, dans mon moule, je vais mettre aussi le coulis de tomate. Essayez de le mettre en premier et déposer au-dessus les poivrons. Comme ça va vous faciliter la tâche. Ensuite, on le cuit dans un four préchauffé à 190 pendant 40 minutes. هو الطبق ديالي وجد. انا قدمته وزينته الفوق من شويه ديال الطماطم اللي طاب فيها نيت مع شويه ديال المعدنوس. Voilà, mon plat il est prêt. Je l'ai servi avec le coulis de tomate et je l'ai décoré avec du persil. نتمنى ان وصفه اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وتشاركوا في القناه باش يوصلكم الجديد. J'espère que ma recette vous a plu. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications pour recevoir nos nouvelles recettes. À très bientôt. تبقاو على خير.